An blion tar éis an reice haháil, agus is tócha go dhéana mar de sé an púnte gan tácht th éingleach a chrumaróin a dhéanamh sanna meach dhéanamh. Bhí mar déanamh go maith go de seachna bliana, ach ní bhíon ruí maith i gcinach i gcónaí. Aim sin an ngeart a hóg a bheith ann agus suas le bheith abig, bu gnála gasúin a bheith head a dóid. An gasún ba hinine bhígum agus mac an ruí, gin de cóirle do go joéigin a meach fuiile an ógacha, má ba bhínig a bhaidach ceannacha i dig a meas na geach go ceann bliana, agus níos si. Bhuiigin bheirt an éanacht i djóna na dacha, chun cúpla ceannacha sa a thuta bhaile. Is an rá áit a bhíidir. Ach le línta má gasúnsa, bléhead an bhuiile an óg léimsí, agus bhaintí an gasún, agus hit sé tí sa machil an bharige, sláán beo mar an ínstere. Bhí sé bhad gan sún cáil, agus dan bhar an isce nó go raibh na bhóg fotaí timpo. Bhí ahar cíine ahar a bháthar san na bhóg a hógar. Bhí an tása bh bháinirum ná raibh meisle ná máchail i réon fiúchta a chaúil, cí raibh titim na feile áhad. Bégan dom chursúas leis, agus a bheith sásta. Bu bhór an nílum bheith le chuir an támh, agus gan a bheith ag fiachint i dtíag na farige. Bhín éon chiad tas nó agus níor bhathe go bhór i dírin. Tuairim hochtaí an nucha a hit samach, agus díadach an gasún chun cín líochta. Ag tas nó le postricht a dhéanamh dom. Se, ní chohíín an té míon an té ganan mar a dúirt an tarfadó, agus bégan dúna leis á maidíochar amach ríist agus a bheith teolín. Níor chahan blion se cho cáma ná cho breá leis an blion rimpe, agus ní hit éidir an na gleamaigh íhilín leis ba Iascasan. Má nar a bh naim se seasaach, agus bhíoh tarachta híal cos na gwoch, dod nach mai leis an sót sa selige. Ráinnig an bléonse gur hit ías chwas leis an dámh, agus bhí an airige lándíh. Pológa a bheith héad sa, ías mór garabh, a mecht a góhann cúrimar cuidicha a thuirtaisteach ar gona na bhóige. Dairithe an gléas marathe a bhí gannara, sleiste bhaid géalch agus dóáin mór. Chomar ina Jóha agus an sóirse fearras le chéalagan, agus nach mór an canach a bhí chun berara go mégan dún an bangág an clúa, mar bhí an na bhóigin lánagan agus an airige suaite glibach. Agus le líon teachtar an gagadún is mó duine a gginúntas den na thug an na bhóg bheag chúin. Chahamar tamil an blion ceangat is an níos chwas, nó go raibh gach sachacha bhí sa tí ghána ginicha, agus bhí tí chiad bológ sábhachtagin, agus timppla an nóta hir bhíoh ád chléachar sa, íos garabh chun na síide dan nó ó gluch na túthe. Agus cúgfúntíag ó ghainna húslim am a chud bológ, i dánta go móda na muintre a fuair féidecha, agus iad go fúsa sa tíige gin féin. Támalt a rééis na heimpríise, chanig gin an dálaigh bhuaid, éide inis í cileáin a bhaile bherice. Sí seo an calín a bhíoh i g réig díarmuid múncail á lualimsa a dúise an óige. Thug sé beáin blianta hauch a chep an fáinteide, nuas ciad duine nach í. Ní bheith a chuisi tar éis teachta nóch a chud luchan didig. Honna é heachta go dtíonnta le an bóáin túga a bhí néan. Fuair sí bás féidir hir sa chloch, agus bhí séú na blianam. Bhí éascarí í bhrathach sa chloch ina deantas nó géana, agus é chosaí bheith caiilte bhí éon duine a déada dear an chloch a bhainteach chun le bheithir a dómh. Bíad seo an drama bear a heasa an é chloch riamh a sót, agus bhí gach duine dear a géad a chruisint sa chócháis, agus bhí daoine bailile hán chud bhaith an níise. Bhí na bhóga ag srisint an leáin go dtíad a dethe chloch san ihe. Bhí mór chuile a bhí chun na báisí ar díomh ar maidin, mar a bhí an lán íhann agus an airige breá ciún. Bhí lána sochride in an leihananta bhreátha ach nó cruíomh agus bethó, agus na bhí gach duine crín ar bhar an chawa chuideach sé úntas a rinne gachar a bheann. Is go na bhógaí ráthigh a chuig an chóra, agus bhí túr did bhaithínte. Nuair a bhí a réig thugad ar a gúil an chloch, agus chromadar a bheith cearún na báin ír. Ar chrisin cagan leáin den tochrid, bhí a heile na bhógan sinróin, agus bhí rin do fós 10,000 eile darige nó bleis. Ní acha idir na bhóg riamh i dúnta chéile. Chuid is róméid a choilemh, agus bhí 18 díag go gám. Ní acha idir san riamh de bháid is sochrid ná go dtí an láinmh. 16 díag agus 15 díag is mó ach nó cóhin. Gus féidir bhí diad an anam sa go léid i dhégan dom iad a bhúscailt.
agus nar thugus sé éon ráháit den duine den chinna déine a chanadit. Cé gur bháin tí a chlán ag fearna chuthe an bhuiúd, túúracha atá sa tímpóra muis. Sa tal bhúr goidicha sa nuige heile agus sir siar an nuas a lán nach iad. Bhí an saoach a habh ó léon blion ar an gumasa, agus bhí sa teanna bháilcháin tí fós. Tháinig machnamh anm é ágant agus crota éigint a chur bhrácha beag éigen nó, agus ganna cearcha bheith lágadnaig os mo ciúna náda ní si. Ché gur minic a fuair is clúsóg óh an nádán lá an gátar, mar sin féin bhí chun brean an nuas in na níag go minic. Bhí sóirtithe a gur buna nuairsin ar cheann éimiid a bhíoh a chorra. Pelt agus tar wasmó gan belóga. Bhí dís chois leann le budéal, agus na bbása leis sin gceachta ó náda mar buáile agus óbh le hán. Ní rah séna cumas neachta náda, hiidir sin was an bhuaile agus ní bhacach sí ríiste. An rud a rihan an neignan duna uid, is dóilm gur ag dul a gangal a bhíse, agus bin nó gumsa dhehantí. Bhí gom na féin mór an cúna chuige, ach go raibh sór cothrim le bheitthe gom chuige, má go raibh an seannahiige gom chun mo óhan éimsire a thógan chuige. Ní mú ná lehead sráide deisdúigenas, mar bhí na chlocha i hímpolón, agus higus gur bhdís fuine i dúnta na mine, as gur bhór an nídum an stif a bheith hímpol. Freabas chun an tíig a haracamach, agus nuid bhí agus a leheadagum, tá diochtm gomach cuatagum, daach sé chu suasagum. Agus é díonhil is an sóirta táúte henagum, aimimad, pelt agus thara, agus é sa tlí goidir sé na cearcha nuas don bhuaile. Bhí sa chupísa anna gcónaí, nuir bhí chuí go méid, agus ó smut go smut bhí a hentintí ag teach uid. Agus níor mhór an aga go raibh sé iad de cáúch, agus ná a bhrum a chun dá bhín a chur le chéile, agus bhíidir son i chéú in ag gach péirse. Se, ní a bhéon díomhínta sa gom a feithrátha, agus bhí an chloch fíocháine go méid san amsan. Bhíon gníomh san dianta gom gan chloch ná mar téal a hína chuúm, ché gur minic a hanig díar mit chuúm ach ní chimádanne. In nóghchar na bliana a heirgís orm an gnúsa, mar ní bheith an dógam a dhéanamh aimsú gnóha agus selige. San ám raibh an chloch fíocháine go méid, bhí gachobid i goscailt, timp lár an bhharrta, talmhahearga, leasú le báid agus ó gadaí, agus bu nach le daine siú ar faoin na rúnte. Maidin na chusá a bhí breá bóga íhann, chnagach an doras an bhlá, agus mar ná raibh trom chóra marm, trepas de ghéit agus gine sa goscailt, agus céhhecha mó ná díarmid. Fáis suasta hen a sisin, tá an lá a calma, bhuilam siarchan na leáin, cóstait cad a bheith caite a bógrúin nó guas, an bhfuil éon dé marráin bidithigad. Tá rán móhinigum as a misisiis, ach ní léana ó siarm sna leáin, mar a stócha gur trus an eistir trus chóúasa sa bblion. Éis de bhíoch a sisin, beag rud éicin dún, strop ó chuníine nó rud a bearnaiad, bédis. Cóstait nach gilín rún a bhfuilachlinn as an réic. Ní léan fís a ráin bidithigumsa, tú leat caunta ma a dhéanach sin a roian a sisin. Dhearra nach sáb an den rog bhaná a tágat as a misisiis. Is tócha gur is spáráil na mine a bhín si. Ná an díalhaia a sisin. Achan numachad an díal agus den sáb a bheith coride. Gachúis a bhí na bóg féin gáin, is tóla mín bóg a chéine sa dúthaí gáin. Díal ón sí a hí a sisin, ná raibh tuisci nach riamh. Bhfuil is chúm tíantán maithráin, agus bhfuilimid an doras amach, agus bhíon choléile le chliún bháid take heróin. Chuir mar in iscí agus beochan siúil sin. Níos stadamid den skípsan nó go bhfuinimid amach inis na bróga, mar raibh pán ó tácht a rúin, ó bhanamh riamh ná go meach rún le fáilim. Gan róbhíil bhí cehar a stigiúm agus scóparin an bád ágant. Bhí mu dridim suas féin bág agus chrón fear a bheith glúcaíoch síos a bhuiig mhuar a bhíom. Neadar cad an sóirta daí atá híos ar thuin na bhuiigise a sisin. Díoch fear agus fear le síos, agus bhí an cumar gáintíomh, péasúirtiad, bhí gachtainigin dá fós. Bhí fers sa bhád ar a bhenach náhaige, ag sa náhíasaige doch féhóch. Chud is fés go dtíí an bádaid agus tháinig go tapaig agus díoch síos. Dhearra dhéha ar sisin, boltaí coppaid agus práis éadsan. Ná fallísagah gur bíseach conobloch linge an sin tamó maithhin a bhí gháin den sóirtan boltaí.
Níor thuisci a bhí de leis an gaintige, ná cha sé de nuas ar a bhdéadach den tráhaid, agus thug ag le fánig tríd an gomar síos. Níor bhór tharaíir de fir duisce a bhí sa chumar, agus níor bhada a bhí sé híos, san nó a tháinig sé bara, agus bóta copaige a bhí gháin sétra hir feid. Dar bhór nanam gléigeach a sin, ón ag brailumsa a táin sibh chun a bhfuil an súd íos a thuta níos. Cuirtar tiad a ghuiile agus a bhirt leis, agus ní dehás de maithaíanamh, fad a bheith an trídig an techt, mar a stacréad íscint nar i bhíon an súthe sa fá a sin. Bégan sanna dhéanamh, a cára bhí an bhirt a raibh síos, bíníon cheist. Bhí cuidecha ná chuid an táile riamh, agus cudéilagain a raibh snáb maithagain ach ná gnáib níosagain doch féloch. Thug Diarmuid seo trasnú chuadaigh i tíogar an féin agus lút, nach íochtach an snábhaí tusa uile agus go minic gan puin dá bhargad. Druidan sa lechum agus corot lúb den dietsa, agus túr chuma níos go duna cumáin orsin, agus ná bítar ag brath i déine bháin ná il bhirt leis ar stisin. Se, mar ar a heinn an sciach féin ró bhailm, níomh gmúgam an fergan chiachsa a chur am bhach agus é sin inas rodis. Chas má bhacha sí díam agus be síos ar thuúin an chumid me. Ní raibh an réicistí leis féin nuachnic sé nach chuidir an tíadarum féin mar a dút sé. Hiig sé go sór pasiúin a bhachas ach níor bheith, man ar a cóilgum léie, ach ropa níos war ba bhailme mar bhí snáb maithagam. Le líon doch síostum bhfuil bóta le a chuis, agus bhí sa cuardach fiachant am bhfuilach ceann eileilem, chun go meach úna ar an réic bhfuil a bheith an dá ceann ag teachta gom. Mar ná bíoch ag an bhar ag techt ach ceann sa trus agus ghuachas maithir de bhar sin féin a bhéige, as ba cheart ósun seachas gan ban níile a bhí fiachantir gan dó ar ceann féinicha. Se, bhí sa ghorra go tiúf, agus ní róada go rahas an dara ceann, agus bógas ag a hiasca. Bhí ceann fé mascail, agus ceann a lábhlum, agus an gábhaile ag túr córadam. Chuiris má gá chuis a bheic, agus chuas ar bara go hiasca, ach má chuas, bhí meachan na mógta iad am a bheith síos ríist, mar as a lár an chumid a ráilum teachtar bara. Ach ba bhahan bhaise sin don réic. Bhíon tíad caitiige, agus é gafas a lábhí a bhínigam. Nuireach nig Diarmuid an dábhóta ag teachtagam, is sé chrom sé ar fortaricht. Ní a bhéh an trú agéadum ó nuair gur bhairis agus rud a gum, mar duine dían chun selige bethe. Má raon go deothú, más mó was trámúlaigh ar sin, bí híos a ríist. Bhí fearra lena hasamh ar bhuachan fíl, bud is bán a bhíoch mar animir. Fear le an gáidir bethe ach nuair thug sé buile sná riamh. Bait leis sinne a bheith dul an chumar agus é féinnig fiochantarin. Dút sé le Diarmuid, chur ceanna téidir sin go am chorp go réid síos agus go dúil bachil go sa in Íslam ótá siad cho fúrseach as sin. Iarra, dar mo chríad an diaagbaí as a Diarmuid. Ní fháinú sa caliúnta chéile tíise, péiscíáha. Nach mar a chéile tusa a ligin síos nó málín sahain. Agus ná cíntú, lochtant ná ar fad, ná bíonúntaach an déie san nó agad i níos. Dúmping mu is ar aile, chun an tiad a chuidir, nuach nig sé an scaibh a chu Diarmuid is féin chuige. Agus be fearra é ná de háir na réice líam. Fearna chuideach pín sa mé a muis a thuúta níos maraf as an gomar, chomá le bheith beo. Chur líam an tiad ar bhuiis, agus be le fánige. Agus an áma bhfuil sé híos ní gin feic ach tar canáde é héad a ríis nó chuig sé bara, gan é brath ar líam chun é a harach. Bu bha mar a gin mar thuúach líam a ggóhan éimsiúda. An idir bhíon tuisce as an gomar bhí bócht agus fithe i g bertigin. Cnocáin breá idir chopar agus frás, agus is fada go meach an ré chora á darach líon báid. San nóm ar gach níos a chugann, chrommuid ar an dé maráin a bhilt agus á choga siar gan pín cainte nó raibh san dianta, gan ámhain gan feic ar an saolis a chaníise sa ríist, go gcuideach fear a lábh amach agus thugur leis lána bhaise den sáile, agus chuigeach siara chun an ggólína ghána agus i cimead roiig. Le lína gítáilse a bheith siúgan agus sin chun túr fé bhaile. Súlaíochan dar thug líam chun sé tráhhaid i dtíanana bhín sí go lehain. Tá rud écinn áúirtaí an náite nuh as an réic. Beidir chluisí tráid na hinise chur síos ancuide chun stadéir a dhéanamh. Se as a Diarmuid, chuí go machbún maidí agus be gísagann cad a thugaí
agus is sun be dóhhaile an enim déie. Bhfuil mar trasna nún mar nach fadó chéile an dáchloch agus ní roiada go rómar in na deunta. Bhí an tráhhair láin do riine, is chun gá grín a bheits na chlochacha an glús mú a thugad. Bhí folacha an na bótaí sa bhádagain, gan éana iscint i ggéanaire, ach sa deire dúr mar féin le chéile go bhahan rud ceanna thuspáintú fiochan cardíar dís leis. Ed iscint an spara práis do ghain uasail a bhí bórt, tháinig an únar, cad é an náit ruisimuide, agus chud ceis go tappaig go mór a bheith chuineid. Is fada éan go bhór sé an deagara, man ar a fis ceart a géana sa bhád mórrán ma dheabhaid. Féigeide, láir captaín an áraigh agus dúirt. Is fear é seo a bhína cneach an tóirte, as ba bhile sibh á díolis. An sun, dhéana mar amach ganóch sé a ra bheith go neam. Sa deide, chun scéal gara a dhéanamde díoch leis iad ar fad ar séfún díag. Bégan dún dogar bhórd an tráhhaire agus bí agus tuch a chahabhainte, agus éile a fáil go fúrseach agus dar nó, cá mín an réise ar siúl ach mar a mín na huisle. Bhí an lá mail go maith sáil róman na régleo, ach féigeide dá go mar slánacha. Agus sin i déanamh an cochaile sé sin inis na bro. Bhí cníní le fiscinnti dás a gachra be féidínte. Bhí brochoch, grían agus íbnas a chu ínte chuigi sin san nómsa. Go thoman, agus sin ge bun na chuthe, seo láir an réic. Bé captaín an bháide, agus bó lán bha an captaíine chun selige bhain teiste. Teab sinna hasamh an uairse agus dúirt. Tránúna mí álanna sethe, agus níl feiclé díanamhagan ach dó bhaile. Tá gá bhadra bhatha sa bhád, agus cúpla rán bha, agus tú mí súil fé an cloch, agus beag leagas an cníní ag an bharagain ar sisin. Fer ar hehin a ghólis agus bert ná hehin, agus mar sin féin bu chóbhad a gachtaine an tilig. Stad an bád ag an gáhan, agus beth amachlinn. Bert sid agus bert sir. Bhí an tránúna díanach go más an óm ar bhfuil mo le chéile ar ruach an chawa. Níor bheith an réic blú féin tilig, agus bhí éidige le bertile, ach go raibh madar am maithige bu leis féin, rodaile, níor a bheith drohéún féin ná sa bhadra. Tar éisteach dí an bád a gachtaine, chuidir an tilig i deunta chéile. Bhí hochtna sé an cnínigan, do sé an fear. Dúirt na fil behinne a bhí sa bhád, gur bhí an tilig bhú bu chuin leo a dina chríomhs na heileáine ar ag deachta imse. Bhí bhana gaíthún agus ína cóir bhaile. Mar na bí an rúnaí mór an daine, scéise go néigin na gine leis, cá chahamar an lá agus cad a bhfuilín. Agus na daine uisle a cheannig an prás agus an copar. Agus dé iasca gan an rúna cemád, chuna cumarna agad na mianach. Mar a sól róma lena chéile lá na bháideach bhí báide le mithe. Agus chun críoch ar an gumar, níor bhór na púnteile a buine chas riamh hin. Siad an dá fúnt a bhí dá bhar gom féin, an dá hiad fúnt a dhéos a sceanna tíí. Bhí arí sé ar san ómúd, agus níor bhór a fad a chosanse. Rodaile, bhí mór an a dirda a gom féin, agus tíg beag a bethe. Céanúir a bhís a tarach amach go cheapas gur chúrte, agus be geall leis do seachas an múcháin a bhí gom. Bhí an bhatha bháin ar an múcháin gur thug sé mo ggóthain éimseadum chun é a chur chun cín gan an fiúcaile mo chúram á an sír. Agus rodaile a bhí sa scéal, níor bheith an bháile ann a bhí le chur sa tíg nú. Bhís ó lá go lá agus óhair go thuair nó go chlíos chuan amacha, agus léis sin a bheith dianta cé ócht timppel ná an réic. Stad sé ag fiochan tamoch agus féigeide láis a bhuiide bháis. Cunas a chuis le chéile chu tappaige gan cawd ó éide bew ar sisin. Go raibh manam só níl ná béir an cearcan a grám, ach má hen sí an áde go le féid a réic si ar sisin. Dan sé mar sin dianta suas tamó sa go chómarim. Níor bhór na tithe pelte a bhís an lán san ómsan, ach níl éontaí go bháinún le fada ná gur pelt an díanatára. Chomar chun glonathe sa tignú tuair mis an blion hochtaí an chutí a do sachan araig. An réasún bhú a bhí gan do chólaúin mar bhí lesú an rán an blion chéana. Agus bhí idir lesathe in an seannaigh agus dhéanach le a raibh de frátaí san leáin. Níor a bhéon feiceann ach sú agus lesú. Rodaile, bhí chun réic díamar i bagat ga chláirm. Man ar a crí ná ád in méidir bhí chuige féin, mar ferra an ar a bethe
agus bhí rús an gachát, agus fágan an trosóirecht blew go minic ag an ó héile, agus go minic an mórán de bhar a lánacha. Bhí chanach ruagumda mar callach an chiad bhena bhíige, agus í go maithige. Agus an bhena bhfuil haar neislis bí bre óg na dúí, gan crí gan áit. Lega eile bhí gom leis, ní cheilech sé smiln na gnábharum má bheith chawde tastáil. Chólua agus achna cyn roiig an tine agus an gawsa tig nú, be chúnistecha agus cháisig an sú go tapig. E gúntas geall dé ná lí wim le héine ar sisin. Bhí sé go díanha chun dó a góid a chuda, ach níor bhearcha gi sinné ná chun na húra bhuaig amach sé ge. Ní lici do chud le héine na bí chagwart as a mislis. An bhfuil éag nú mór an neomh idir lágat. Dar muide bu sé ar sisin. Agus é na hesamh idir gháilíondais, ní léan ó cáid bhórú. Canna hebson ar sisin. Un beang nú atá gut sa dím. Se. Tá in áde am lacha an tenaí agus bí roiiteach an lesa head féin. Bhí mar tamó sa tig nú agus sin déanamh go maith agus sástaltar an ném. An tig deas chláin gan de tach gan gáil. Ní rád ar fad a bhí bhfuil wonahán san nóm ar gaibh an gáir tuocht tímpach agus an rutínach ina teamta. Tí bhí agus thuúil suas leis an gud bevesa den na páistí. Gan feicte bhá maimse gom ach an bhirte bearacha a bhrech an siúil. Bin brise eile ar an misneach go bhóla dírin. Agus badéidan a bhí an cúsasan ag techlinn dar nó. Is dólam, péiscí águmsa, ná raibh an do bhrónig scarún leis an máthaireocht ná ma, agus ó nómsan amach raibh sí féinnig ceúra, má ná raibh sí búan agus dá bhair sí le bheith crína. Se, tá rééis an án ródumsa, builech megne ná raibh éon léis na bertasa a chu méid féine a caí lo, agus ví a dí ag tamála an saoch a bhainteach. Blian baigh techt agus cháilíon na bíchar fónmh. Níor bhd na blianta na dhéagsa go bhuais óg bheanhuiil ó fríomcha hedéan go dtíon tláánsa ar a lehananta síide, ó bhainimde é lí nicnicil. Agus níor bhda a bhí sé ann san nómar lech sí pártaí chalín agus buíondum a thóg sí mar rá. Chn duine síim in ina seachas san chudeile go léad a bhíon timppel. Bhí an bhirrta go le chéann san tamil gach lá. Bhí chlásach nucha agus láile timppla na trá agus na farige, agus na bhí naimse bog bruthaloch thugad díos féá ar snáb. Ládá róda marse, bhí tíide róháide róta ón, agus nuair a bóndómh rim leis an dámh is ag mecht a bhíidir nó go róda náte. Ráinnig machtam ag bunta brataí sa bharaí atá necintí a do sachan nóide bethe, machar a bh ceolán agus snáb dá rééis. Hoch mléana déag díise bhí sé, agus nig sé an bhet sa snáb agus dahan gáileach go réad a bhí ann agus go réachtíomh techt. Cha sé bhaig an rán, agus chaibh gach cúngartí éilegus chodach nó gur chuig siad an ráig. Níor bhain sé éon ghuide róg ná feic, má ná róda róad amach agus le líon dogadíon tuiscida chnig sé an bheanhuasoch ag doch síos. Bí amacha agus cháil leis na fúr, dút léie a bheith cimád féin bara go fóil, go raibh an bheanúsach són cáchta agus go raibh sé ag fóirithinte ar dúis. Ach má chuig. Hit sé féin agus an bheanúsach le chéile. Fearile a thugastechan de fúr as gan ínteach fu. Thóg na báid an bhirteile agus é réon numsa agus de fedí techt mar bog náachlinn sé seo an rairc a bhí róin. Se, bégin dum seasamh leis an glóchasa leis agus gháil tíd. Bhí an tochra bhhuaí dar a bh núchaín riamh. Iad an tochra de bháin tam ó maith nó gur dhéileidir ó chéile ag tarach ar a dompó dúchas. Chin muinte na hóghan á go madam blianta na dhéagsam. Ce go bhain an bhirrta go amach mé an núchaín a heithid agus a máthid. Bégan méthe spáintamh. Is tógadh ceapadar go rás ar dearag bhuiile chuha tuis go lena níon féin a hit mo bhac, ach ní rós a riamh chuine heiscinach san, má ba lé féin, mar bada utha bhíidir híos an eice le príomh chahead éan. Is dólam, mar meach an túncail diarmid ná tucinn as a stríb sa nechar, I deonta cawr déie. Mar bhí an níana bhí sa bharge gan mór húil léie féin, gníanach sí éon tíanamh a chanadit, má nar a bhínte a chun fós. Tá meach siúráligum, go gasach sí sin féin, digachtum ná réich an scéal chohoch sin dum. Hagach an réig gach chláchum agus ihe,
I déanana spirsbear den glór grána a chuiseach sé gunne. Ig tarach rud éile chuin ba hecht measa ná an cása bhí an féin. An bhúngad muid a míoch na giataínte is an boncaí titim ana dtíine go léis, na mianaigí titim ana táinte chun misneach a chorúin. Ní roiada a ri leis an réig féin mo gine bocht. Bhí bacrí maithe gasún an uairseige agus bóláin geid go meach sé ar a thoil féin dá rétheach leo, agus ná becha an chúraméid a chu choróda heara. Begáin achar na dhéagse bhfuil sé a chúmaisteach agus gan fis feicigam. Heogra écinn in isio as y mislis. Heogra na nisio as y sin. Cad sin as y mislis, mar badalum go lawse. Tá as y sin. Tranún a reir go dianach. Í an ferra bear a bhí gom ar hinné caidach, agus buineach sa túga, agus legach, leis, agus bhfuilsta cáin go helena jeden, agus hil fuil vart. Ní he méidin geara fad, ach tá pá mór a stecham, agus is tócha gur bháí atá smutin chnábastíg as y sin. Agus catála díana bhaine sigat as y mislis. Tá an sagat agus an dochtúrwim as y sin, ó tá an láb leá fai óta féin. Betsa ort gan bhíl, agus láhaid an chadéile den siú as y mislis. Ego godún chin dún began bert a go febráid an tagart, agus fog bertile an bóthar go dagan í chúise. Is óhuaig mar raibh an sagart agus féin maig agus ferraile. Béan réig féin agus iad a thar líam a síal febráid an dochtúra. Bóthar fada a bhí rómpa, dó agus teachta a chuis gan capach ná seoraach. Frisin tí an tagartún, bíidir as baile, agus bégan dún ar suine sa lacha nó go raibh an tón féin tacha suas chun techt. Chaintig an dá hagart a chéile, agus thulig an fearóg le techt an anachlinn. Bógamarna an bóthar agus buine as na cosa, ar a bhúnta, mar vísagin go meach an sagart róin da ósa ar níhoch, cé go raibh an cunguragin. Frisin cáún chuindún, ní raibh an dochtúr tacha a chaidir leis an sagart. Bhí an gháid mélte an uairse agus roinéad a chur amach neis, agus ná bhór ná idir den lá a bheún an uairse agus go muine mí sin tleánamach. Níor bhór an bhíl a bhí an sagart, agus bégan dún an bád a chud snáb dar nó. Bhí an bherteile i djo leis an ochtúis, agus níor bhís cahin a chrísdí sin. Bíoch dochtúide chu nó uathe agus bhí arsúil díomhanis. Sin bíanna feileach is an bhíon bhert ar bara agus an dochtúide an éanach leo, agus bégan dún casaisteach agus éad le hógan tir bód. Bhí an ihe gohún san nó a bhuine muid amach an tleáin, agus dar nó, bégan dún do amach an neis agus teachtaisteach. Frahad ar dain séireach an buachal idir hagart agus chochtúis. Ach dúirt an dochtúis má bhí éon bhúide den chnáb bliste istíg sa fáú, amach sinnig teach leis de hir achar sí sin. Ní raibh feicéid mar a bhfuil sanna gist. Ní raibh an gláró í bhíine ginne, agus sin mar a bhíana gin leán dá thór go deo an tónróide hir ó mágátaid. Níor gin an slatare lá mín ná maithasa as san amach nó go chuig séad an cíl. Blian gortas an leán agus a lán áit na Norvéie a behíí. Agus luistin i uasal ó fríomh chahadéiran i curtuaisce corrah an gauntar agus buine mach an blascaiad agus thug ó dúchan mine agus plúid go dtíon dagan. Bhí seanarráil sa chuan agus na ginn si feic lésaím mhuar aimside. Bhí feid duine demanach ag fásaide. Mingáin, bárnig, iascáin agus mar sin de. An seanach chaptainn ar a bh máisteachtaige ide. Bhí sé féin cosú le bheith in áram na linne. Níor ghóileat go bhfuil éon dóir iscilis, idir háile ná írisce ó bbliana drohéil. An ribbe a dástíad amach agus é óg, bhí an ribbe sin ó hinine le, gan an chor a chur de, agus a dó síos ribh lach. Agus a méis flachar bo bhaile na bheigil a chimád, an teachta na bhíocht sim, ligin de a chur de an lá fluch. Ní a bheith an lá ag tasdáil de chéidir féhid blianúig. Láir fermahéigin an aigen í chúisida, chun na pinginí a hút le tuileh da féin, agus dá hena chor cháin ná bogach a slaban chuin le cúig bliana déag rumisin. San nám ar an bhín agus an plúr réig, bhí an seanna chumabloch áraig sínta suasa sin géie, agus gan éon duine mar bhac le, ach an duine seo a dágan lis bólaat, agus ordúige a hút a dhéla gach carte an túalach a chud an lung. Nuair a bhí de rínte raibh garadúir cósta an céamach, agus chuig an cainte is an seanna chaptaín.
Díirigh sé darna fiasóige, cá raibhann chuile den nuidirn uig go hathúlta. Dúirt an teanna bhuachail leis gur thuaireach an clú bháda. Gníanach sé féin an bhert nach mór, dáach fear lige a chuireach na seolta an ádan na hánta, go raibh ólas maithaige féin go dtíon tleáin. Fear faoinúil láidir a bheith fear an rí, agus tháinig sórt ferige chuige agus dút. Ní tusa is cóid ach na daoine bochta a bhfuil go dínte, agus sin féin fachta mar dhéircico. Sé tólam go méid gauntar le déir gilico, mar bhfuil de bharcaco ach tusa agus do chunbloch díal áraigh, agus ní thuarann lechróin hens an tena fóta dráhhaire sisin. Sé an fáar a fearn rí ag glór chomí chéatach leis an seanna chapdain lia, mar bhí berta féin chun bheith anach leis, agus féchant inéig a bhínte. Bhíoch clú fachtagat le líon casarístum as a fearn rí, nó mar a méid tógad amach a bhfuilínte agus chudid an árach eile sisin, ag bula an cé amach. Is beag nar héad an fear lia fuil rón. Chanig da gormid. Thug sé seo bratha an cé amach in éigen den eile, agus leanach a heile mar an meach muinte den lehain a chur cost leis. Nuair a chuideach, láir sé an ngó áard mar Harmh buile. Go déad an anim folínín díal, mar a gut atá an teideach chun má bháitse, nó cé thugda te sisin. An bhfuil éon aragah sé an son ón leáin a réich le a chuis sisin, a chuideach na seolta go bar an chríondum, agus cían buile ina réirc an uairse. Ba chuma leis cé bheith ínte ná eiste, ach ná bheith éon ínte a bheith i déanamh éon bháisteachta. Ché go raibh an bhín agus an plúr i tastáil go maith ón heileánaigh, ní róiesca a dhéanamh réid agart. Dúirt duine nar a bhéh nógus ar an núsannacha agus nar bhéh an bheith do iad. Cáide tá tastáil uamsa chun an anart a chur an áde, an san í ágan fún féin as an captaín. Ní a bheith an méid sin cainte ráitiige, san nám ar gaibh fearn rí an uas an céie agus strip siúil fe. Ceangaltáin an lábhaige fé mar a bheith bethe an gléid anta suasaige do féin. Agus cosúilta ar an mecht a bhí faoie, gur í seanna smeic na márnach a bhí uig. Ní a bheith áras ag an bhar lia nó gur bhfuil séisteach ar bord na ghuinechaige. An bhfuil éon chaid slára ó hinagat a sisin leis an captaín. Nach cumbaid is a díal a gum nó uimid, be siad a gum mar is smaile me. San námsa, bhí bert fólíní ina seasa bhid i géie. Fuair an vertico órdú ó ngardóir cósta, teachtasteach agus an seanna bhuachail lia a thugant leoa agus a chur bíosún. Go raibh déag na lína bochtasa i mithe an bhaige, agus go meach má go raibh an tuisce ag teachtainna féin go dtíon bhín, agus go éine amón an teanung a fún páil ná eiste mú. Tháinig an versfólíní ar bord, agus thugad a leomach ar an géie. Chuid fear an rí ceist ar rion glascaid, an meach éon leiscéid dód an teanna smeic le na chuis. Ní náchúntaach bhuiig té dúil bhuair leis an rí an taiscinnte áil. Éan a rí agus cróidir a bhachas, as gur bhar néalcha ina hántasan nuair bagáid, agus é chóhiilte ar frátaí a chur agus chunílach a haracra má bheith de mór i leis. Is minic a raibh sé féin seanna asol lí a glas garilboch a bhíige agus gacha míoch timppla na cuate ina gola. Ráid le a chuis agus fáilte as an rilis, agus beag fearile leis a gumdait, gur raibh maithagat sisin. Tháinig an rí chun féin sol a chur seach an farige, agus dar nó, ní raibh chuig an seachrán a mecht gan istum. Gus báin sé buscadum a bhí dianta suas lán de bhéid, agus chuid mar chúramar me. Ghaig an rí ar airile a bánsa leis féin, agus ghaig an vert ar bord. Thug an ferristíg gnúdóibh le déanamh. Tiad á tarach, tiad á scíle, tiad á tarach tína políní, agus be jaar raibh an seanna fota rúnach le boga ón géie. Nuair a bhí an pota olaf chun túr féin warige, chuir fearn rí go dtína pólíní an raibh an seanna chopta an toltanach chun teachtain éanach leoinis. Ach ná feich sé éon ordú ar an seanna mung, nó sé féin go dtí an áitse ríistí. Cén á raibh an fearlí beachta, vísaige, mar meach sé féin ar bord an choracháin ná bheith páige, agus an aidrabhi sin ó bhfuair sé féin ná an lung éon chuiad. Leis sin, deagar sé an cheist gan bhíl agus chuig.
Leig fer an rí chhlatere ile ón angen a bhechan éanachlis a bhaile. An son, thugann coracháin a deirid a híd agus a tasachta bhuid agus beoló sa túl. Beoló sin go déalagan an sin ag teochan an bmhóthid. Bhí a lán man rudaí a có agus níor sé argumas iad a hút linn ar an rám. Leis sin níor bhórdún capal a bheith agin. Orm féin a bhíad a bertathe chun dul ag sláthar an chapel agus fuid a ceanndóibh ar theach skilne. Nuair a tháinig fear an chapel raideach isteachige gachar a bheann, chum a le buscan rí agus níor bhuair an túrach go léiriad. Agus bhí buscan rí ceann sléis síar agus gan é féin a chu méoh goin an daingin. Ní raibh pín go íhem chun é an lúnga bhoga de aus a bheithsí, ach ní rámid a chud bhar a cála ún chuoin san óm ar a bhriúta maith ón dé. An son, dúr mar féin le chéile, go mechan seanna chaptain san leanróin ónhuair go háidig an ghaid. Bhfuil mar síos na báid a bhí am thugann. Bhí an deabharin chun go mechan chréimhagainn ón seanna fata uinge. Ach níor gáúin an dew go léad má ná raibh an lung an ar solas fóas. Ba dheag raibh daoine ag dul don chnuk bheachant an raibh sí le fiscin sa bháha, agus bhí alpacháin marí os cunne bhíal ghain fiún trá amach an ún agus an áil de féin. Cheapan muid óhaid go thuaid go meach sí ceann slé in escún, ach ní raibh táis ná túidir lé fáil ná le fiscint an idir bhí solas an léon. Dan duine as gach tíg sa bhaile suas go maidin, mar bhí seilbh gach tí ar bórdínte. Tháinig solas na maidine, agus féigéide isteachchan bí áadra bhí an seanna chumabach le haurc a ceann sléie. Gan lid anarte an ádeide ach tuaidim lehad seáil maná ar gach crán le. Se, ba chuma cad é gotha a bhí idir ónmuir gur bhaididar. Líginnti féin a bheith ag teú léie. Bhí an caidúig i mithe an uairse agus ghaid duine i cathab a chud bíg, fear hawl agus fear a bhus, nó go suiseach sí an cawa. Bhí an lá a margan na hopa agus níor sí ag srisint an chawa. Ní róada gur gaibh chuidir na féide an nuas ó bhar an bhaile, agus chuidir ar bun dó go tíomhaide le cúpla bád. Cuideach na bhóg agus bád beag a snáb den iarachsan. Bhí na bád bhuail móra i letaíomh an uairse agus a bhad ribhe. Nuair a phrismuid an tárach, ní raibh éine ar bórd ar a bheith chló féinid tar éis na híthe, dá mé an rí féine. Achas dócha go dosan is mesa a chuig an tánró agus an tarneáin. Bhí an níthe tucacha ag pumpáil nóine, fear i cheart gcónaí, mar obair chruaig is a bheith pumpáil uine. Cean go cháhiad as an lesáin lici tráhhaire, agus mar a bhí an tíide lín ní ráada gur chuidir ar a leba ancadí. Agus gach ferragin á ghaide dóghaid hún an faoil dá me chun ládáil eiste. Bhí 8 idir bhín agus fórínte, fóir hint fad an pascaiad san ómúd. Nuair a chrommuid idir a harach a bhaile bugóig leat gur púis hangáin an cawa, gach duine agus á bhága féin híris. Nuair a dag bert an leáin an seanafota, tu go an tankar ar bórd an dúr a bhí fácínte. Níor bheith darúd an rí gan tuis go bhuscachar, 8 pínt agus cnagade a bhíom. Dúirt leis raibh sé huasaí a baile séir sá bháta. Bhí sé máta tí á chusanda, agus ché go raibh cuma an turmis go mar a misisiid gin fear chuan bheara ógde. Se, má bhí tí hin leáin a bheith gáin lún rahise sa bblion, í sun le rá an ghásacha, ón nuair go réil leis an bota áraigh i dhúr chun cín. Seanachúla séthe, gur a gghearra códé ná an doras, agus ní bríag sun leis. Bhí an méid sin rééis take gan mór chuine leis a rinn, agus ben chiad wachna bhaile a gginimiid ná go meach bhuair wastacha ar an ara, sa go meach a le úsáite. As gur bhar seft a chur bun chun tailibh a bhain teiste an idir bheith sí fláin. Agus bé seft i gginimiid dó agus banna í neach, agus dóid a bheith deidir le mini caite a bheith cáise bhar ríist. Uair an chuig níor thógann lísin, so nó mar raibh gach fear beara agus a bhacha sí ghána fás go suascaid. Gachar raibh den éhógas an leán a snáb agus an naig chun dún chuoin. Ar frisin na fáile a modún mar a raibh an cawa, bhí a raibh sa fróisteún, mar a sé an réiteach a bhí dianta go sun ar an gúrsa ná go sochra de bhíom, péir bheith féin.
Rwy'n dyn y mwyntra tras nhw'n chwadig yn aw, mwgyr hain eisiau swyslwm ffein. Iar y chreu, sy'n. Hw cwrwm trawmaig yn y machsib, agos yn ei fog y leid y fe hynna ynacht. Nach mwar yn tiwntas na rwyliat yn cesyn a chor y leid yn y ffidelig y leid a chydys dit, y misilys. Iar y chreu. Ta cydig ysyn, mynd friegach, agos sort rogyrachta i bindlo, agos magig. Agos y soc eich setyn ca dirach alanacha, y machara. Nadar sa cata am mog chydica a chanad latsa. Ach ta fis mahagum cada bawn mog nhw hyfein. I cnach ban I a taim sidol agos ys môr mwhwyrim gyrfiad ata o'n gydelu lish. A fwydde, na chapas gref for fwr na Hutchison as gan gleimico le corna na miach fein, sy'n. Agos nach môr yn nobel, mas I cnach awr mwc ata siad, na edigyd y cochige. Spion a chyd cainti me, chegar ialid mwg eirlish. Ach strút o gorta a beriafa na'r hahen e lilum. Agos chydys rôm. So gymach na cosa ge wym har nes. Gymach cawn da chosa ig maga fe'n gawn ale. Mas ge awai sin a gyn eisiau chos ni ma yn te a chwogwa. Ceg o'r mwrda da gaiocta awn agos dyr daraf ni'r gylidor an y fwrt chos yn sgeldit. Agos gleim agos fehe gwt fein. Agos na'r chwysig y dwyrisk. Agos cawn dyn y gramana a hwt chwha. Ta sort ferigot. Agos pan o fletaia, sy'n. Bo fa yn falort na sgwylist o chyd agogyd wyd, sy'n naid am eich wasn o ffogla yn y ffeich ogyd, sy'n misilys. Bwydach sŵs yn ei foga sa fawal, agos hwgmyd ar na chwn yn dangin. Fi smwt mad yn farg ar rytyr o'n, ach yn sort o fi wyn gygnahach lo a fedr na sa la, fan I. Fi untas yn dawn loch na tŵhe. Nwydach na gyda'r ffeide agos ti cyn dy fan I gach dy nigyn a gnach. Iar y chreu, y sianafan, llan is na ban iwhe. Dar no, fad o'n o prati nhw ffosib. Agos nach iachtoch a fyl dy fan I gan y hyn I fwca. Agos rodale, sy'n. Chwgon ar y gleim le ni he, I cydio wyntyn yn lain ffein. Ni fe hignach o'r mwc, nhw cadas honig yn o'r hyntyryf. Ach, nach daw yn fan yn seochtasa. Na ffalus y gwt, yn te achrin yn gleochyd tamwch sy'n, gwr fe'n te ciana a hwgon yn reis iwgwcht tamol eledwn, sy'n misile, agos dyn chys de cwnnws mar a halwa. A fwy, fada gyfaich dyn ele yn ffogrysyn, sy'n. Ach na araf sé fachta gutsa so wyrmar na, sy'n misile. Cwnnwsyn, sy'n. Na ar hwg diafwr nohin, dy gyd fein difsio. Nwyd achor sé sy'n y gweilchyd. Ond son, nwyd a chasyn rwa, sgwyd sé chwyn reisio am yn gatad. Ach ta gach diarab gwngwach sifsio a gynna, da med a aldif, sy'n misio. Ha'n I gwa fanaf ystahad dyn glasgaiad dyn sgrifsyn. Ach nir efo gwmsa a chwa llawn, agos garm dit gyda fy rohin wnta, agos yn te ar yna ti cynige, gymalys gymach yn tiw llawn bwate yn edrych yn y dalia. Mae'r orlan y manni eich nach, heb yn deirg aryn. Fi eisiau rhaid gydro hwydysg a chwy gymachrin. Pesgi awa, rwylem y gwa fan o ffein gyholen, agos ni roed y roada yn my laif sy'n am y wydys na y bwyntir. Ni le yn nwyd a fi o'ch mwcwgyn chyn maragig, na gymich rwy'n gwa la agos tri la a hwt yn angen I chwysio lo, agos gyminig siachtyn sy'n dŵl ochyd. Fi ysfein agos my gwa fwg tri la yn bawtas as y dangen, agos tri ihe. Gwref la I eich llawn dyn y mwcwa categwm. Sy'n ein ffa a chahamwyd wyn fadiad le blis ysfehi blian.